Tervist, siin on Mõtlemaatika ning täna kavatseme lahendada läbi 2022. aasta matemaatika riigieksami. Hoidke silmas, et minu lahenduskäigud võivad erineda sellest, mida teile on õpetatud, aga vastused peaksid meil tulema samad, sest need on kontrollitud Harno Lehe poolt. Ülesanne 1. Lahendage selline võrratuse süsteem. Alustame esimesest võrratusest. Viime X-id vasakule ning kõik muu paremale. Korrutame terve rea 5-ga ning saame vastuseks -0,6. Võtame ette teise võrratuse. Korrutame terve rea 4-ga, viime X-id vasakule ning kõik muu paremale. Jagame terve rea -3-ga, siis muutub ka märk teistpidiseks. Kuna teise X-i hulk jääb esimese sisse, ongi vastuseks, et X on suurem kui -0,6. Sellega lõppes esimene ülesanne. Ülesanne 2. On 2 õnneratast, mida mängija võib keerutada. Esimesel rattal on 4 võrdse suurusega sektorit ja teisel rattal 3 võrdse suurusega sektorit. Ratas saab peatuda ainult nii, et nool asub sektoril, mitte sektorite vahejoontel. Iga keerutamise tulemusel saab mängija sellise arvu punkte, mis on kirjas noolega osutatud sektoril. Esimene küsimus. Kui suur on tõenäosus, et ainult teist ratast keerutades saab mängija tulemuseks 6 punkti? Kuna soodsaid võimalusi on 1 ja kokku 3 võrdset sektorit, on vastava sündmuse tõenäosus 1/3. Teine küsimus. Missugustel juhtudel saab mängija mõlemat ratast ühe korra keerutades kokku 6 punkti? 6 punkti saamiseks on 2 võimalikku juhtu. Esimesel rattal 1 punkt ja teisel rattal 5 punkti või esimesel rattal 2 punkti ja teisel rattal 4 punkti. Kolmas küsimus. Leidke tõenäosus, et mõlemat ratast ühe korra keerutades saab mängija kokku 6 punkti. Vastavalt eelmisele punktile korrutame 1/4 1/3, kuna need on nende saamise tõenäosused ning siis liidame täpselt sama korrutise uuesti sellele otsa. Kokku 6 punkti saamise tõenäosus on 1/6. Sellega lõppes teine ülesanne. Ülesanne 3. Joonisel on funktsiooni fx võrdub -2x ruut pluss x pluss 6 graafik. Punkt 1. Lisage joonisele sirged x1 ja x-1 ning viirutage kujund, mida piiravad antud sirged, funktsiooni fx graafik ja x-telg. Viirutatud kujund peaks selline välja nägema. Teine punkt. Arvutage viirutatud kujundi pindala. Selle jaoks kasutame integraali, olles piiratud 1 ja -1-ga. Järgmisena võtame algtuletise sellest. Nüüd saame panna alguses x-i väärtuseks 1 ning lahutada see tehtest, kui x-i väärtused on -1. Lõppvastuseks saame 10 2/3 ruutühikut. Sellega lõppes kolmas ülesanne. Ülesanne 4. Esimene punkt. Lihtsustage selline trigonomeetriline avaldis. Kuna tegu on lahutamise liitmistehtega, saame liidetavate asukohta muuta. Teame, et koossinus ruut alfa pluss siinus ruut alfa võrdub 1-ga. Järgmisena saame nimetajas kirjutada tangens alfa kui siinus alfa jagatud koossinus alfaga ning tõmmates siinus alfat maha jääb lõpplihtsustatud avaldiseks meil 1 miinus koossinus alfa. Teine punkt. Joonisel on funktsiooni fx võrdub 1 pluss koossinus x graafik lõigul -180 kraadist 180 kraadini. Leidke sellel lõigul muutu x väärtused, mille korral fx võrdub 1,5 ning funktsiooni fx suurim väärtus. Siin saab kas joonisel maha lugeda või panna 1 pluss koossinus alfa võrduma 1,5-ga, viies ühe teisele poole saame, et koossinus alfa võrdub 0,5-ga ning võttes -1 koossinus sellest saame, et alfa on 60 kraadi. Kuna see graafik on sümmeetriline, on x nii positiivne kui ka negatiivne, ehk -60 kraadi ja 60 kraadi. Ning funktsiooni suurim väärtus graafikut maha lugedes on 2. Sellega lõppes 4. ülesanne. Ülesanne 5. Lihtsustage avaldused A ja B. Alustame avaldusest A. Esimeses murrus saame sulu ette võtta 3a ning nimetajas on näha ruuduvalemit. Teises murrus saame lahutamise viia ühele murrujoonele ning ühiseks nimetajaks tuleb 2 korda sulgudes a pluss b korda a miinus b. Viime jagamise samuti ühisele murrujoonele. Saame siit korrutada kokku 2 ja 3a ning maha tõmmata a miinus b sulud. Nimetajas saame murru ette tuua a. Lõppvastuseks saame 6 korda sulgudes a pluss b jagatud a miinus b-ga. Võtame ette b-avaldise. Korrutame sulud lahti ning saame x miinus 4. Korrutame 2-ga sulu lahti ning saame vastuseks 2 miinus x. 2x miinus 8. Teine punkt. Arvutage avaldiste a ja b väärtused, kui a võrdub logaritm 3 81, b võrdub 1,5 astmel -1 ning x võrdub 7,5. A väärtuseks tuleb 4, sest 3 astmel 4 on 81.
1,5 astmel 1 peame pöörama teistpidi, saame 2/3. Paneme A ja B väärtused avaldisse A ning saame vastuseks 8,4. Teeme samuti B avaldisega ning saame vastuseks 7. Sellega lõppes ülesanne 5. Ülesanne 6. Joonisel on funktsiooni fx võrdub x kuup miinus 6x ruut pluss 9x miinus 1 graafik ja 3 selle graafiku puudujat, mille tõusud on -1, 1,5 ja 3. Esimene punkt. Märkige iga puutuja juurde selle tõus. Graafikul on üks negatiivse kaldega puutuja, mis läheb paremale alla. Kuna see on ainus negatiivse tõusuga puutuja, saame kindlalt väita, et selle puutuja tõus on -1. Graafikul on 2 positiivse tõusuga puutujat, kuid üks neist tõuseb laugemalt kui teine. Joonisel keskmine, natuke kallakuga ülespoole minev puutuja on seega tõusuga 1,5. Kolmas puutuja on järsem ja tõuseb kiiremini ülespoole, mistõttu on loogiline seostada sellele puutujale tõus 3-ga. Teine punkt. Leidke funktsiooni fx tuletis ning kasvamis- ja kahanemisvahemikud. Tuletiseks tuleb 3x ruut miinus 12x pluss 9. Tehes x-joone graafiku, alustame joone tõmbamist ülevalt, sest x-i suurim astendaja on positiivne. Kasvamisvahemikud on ülevalpool ehk miinus lõpmatusest 1-ni ning 3-st lõpmatuseni. Kahanemisvahemik on allpool ehk 1-st 3-ni. Kolmas punkt. Koostage funktsiooni fx graafiku puutuja võrrand kohal x0 võrdub 4. Paneme algfunktsiooni x-i väärtuseks 4 ning saame vastuseks 3 ehk puutepunkt on 4 ning 3. Puutuja tõusu leidmiseks peame panema x-i väärtuse 4 tuletisele. Vastuseks saame 9. Pannes arvud puutuja võrrandisse ning y väärtuseks tuleb 9 x miinus 33. Sellega lõppes 6 ülesanne. Ülesanne 7. Aiamaa krunt on kolmnurgakujuline. Krundi külje AB pikkus on 20 meetrit, külje AC pikkus on 30 meetrit ja nende külgede vaheline nurk on 50 kraadi. Punkt 1. Tehke tekstile vastav joonis. Punkt 2. Arvutage krundi ümbermõõt ja pindala. Kasutame kolmanda külje leidmiseks koosinusteoreemi. Pannes arvud valemisse, saame vastuseks ligikaudu 23 meetrit. Ümbermõõdu leidmiseks liidame kõik küljed kokku ning saame 73 meetrit. Pindala leidmiseks korrutame 2 külge ning selle vahelise nurga jagades 2-ga ning saame vastuseks umbes 230 ruutmeetrit. Kolmas punkt. Krundile on paigaldatud 2 aiavalgustit. Üks neist asub tipus A ja teine küljel BC täpselt 9 meetri kaugusel tipust C. Arvutage, kui kaugel asuvad valgustid teineteisest. Esimese asjana peame leidma tipu C juures oleva nurga. Selleks kasutame siinusteoreemi. Eraldame sellest siinus beta ning pannes arvud valemisse, saame ligikaudu 0,6661. Võtame -1 siinus sellest ning saame, et beta on 41,8 kraadi. Et leida diagonaali pikkus, kasutame uuesti koosinusteoreemi. Pannes arvud valemisse, saame vastuseks 24 meetrit. Sellega lõppes viimane ehk 7. ülesanne. Kui teile meeldis see video ja oli abi, siis kindlasti likeige ning kui teid huvitavad sellised videod, siis kindlasti vaadake üle mu kanal. Mul on iga aasta jaoks tehtud üks kitsa ja üks laia riigieksami lahendusvideo. Kuniks järgmise videoni, näeme siis.